Mabalbalakadan dagiti umili iti Baguio City ken Benguet nga aginot iti konsumo iti kuryente gaputa manamnama ang umato iti 4 pesos ti tunggal kilowatt hour iti kuryente mangrugi ita Holy Week. Apay nga ta ada detalye ni Jezryl Khate Lapizar. Inwaragawag ti Benguet Electric Cooperative ti posible a panagnato iti singir ti kuryente kadagiti consumer ti syudad ti Baguio ken probinsya ti Benguet inton Abril kagiddan ti agtulturoy a panagnato ti presyo ti lana iti nga lubungan a merkado. Sigun iti Beneco, direktang epekto daytoy iti kumarkaro a krisis iti Middle East, gaputa apektado ti operasyon da iti nainget a supply ken nangato a presyo ti krudo ken gasolina. Gapu iti daytoy, pilit ang umina ti generation system charge ken transmission system charge apasat ti electric bill. So magmamanumat kadagiti consumer ti agdandanag iti daytoy ngem kinunada nga awanan ti maaramidan da. Wala tayong magagawa talaga eh. Hirap dahil sa pagtaas ng langis, hindi naman tayo maiwasan yung giyera. Budget muna, magtipid-tipid sa mga ng bagay. Inlawlawag ti kooperatiba ang nakadepende dagiti plantang agar aramat iti fossil fuel nga imported iti balasiw taaw ti kaadwan ti supply ti kuryente. Rason no apay dagos amarikna iti singir ti kuryente ti anyaman a panagnato ti presyo ti lana iti sangalubungan a merkado. Generation system charge might increase by about 4 pesos by April. At hopefully hindi worst case scenario na magpapatuloy pa rin yung sa susunod na mga buwan. Based on the initial computations na yung rates might, sabihin na natin, could jump from yung current na 8 pesos per kilowatt hour natin ay aakyat na ng 12 pesos per kilowatt hour by April. Inayon pa iti Beneco anu saan nga agsardeng ti panagnato ti presyo ti lana, posible adumanon iti 16 pesos per kilowatt hour ti agbalin a singir ti kuryente maibasar kadagiti projections da. No pay limitado ti kontrol da iti generation system charge kan transmission system charge, agtultuloy ti panagbirok da iti wagas tapno mapababati da duma a mabayadan kan makisayan ti epekto kadagiti consumer. I hope maintindihan po ng ating mga consumers na this is beyond Beneco already. Kasi this is global na problema, yung mga pangyayari, yung epekto ng Middle East War. Kabayatan na kidkid dawan ti kooperatiba ti panagkikaykaysa ti publiko nga agsalimutmut iti panagaramat ti kuryente. Jezryl Khate Lapizar para iti Pambansang TV, iti Baro, Pilipinas.